Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba usaphilile. Bengizocela kuwe-ke laphana ukuthi-ke uma ngabe usamusha kuleli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke lapha ngicindezele-ke ibhathini subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje, ukhipha nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi phela kuthile zonke-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngilethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke. So ongawenza-ke nje lapho-ke wena-ke uthi-ke ucindezele ibhathini usubscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona namhlanje isiqembu le-EFF libambe isithangami nabezindaba lapho liveza khona ukuthi ngeke libe yingxenye kahulumeni wobumbano ohlongozwe yi-ANC. Leli qembu likhala ngokungayinambithisisi indlela obekusingathwe ngayo izingxoxo zokubambisana futhi uma bengavumelani nomongameli bazohoxisa wonke amakhansela abo ahola umasipala okuhola kuwo ukhongolose. Umholi waleli qembu uMnumzane Julius Malema uthi abasabi ukuzilwela futhi ngeke babe yingxenye yento abangahambisani nayo. Bazoqhubeka-ke nokulwa ngoba bayakwazi abakulwelayo nabakufunayo abakwazi ukusatshiswa ngezikhundla ezingathi shu. Uthi ayikho into abangavumelana nayo ne-DA engenayo imigomo, kodwa kuphela sebebheke iminyango abazoyithola ngalo hulumeni ohlongozwayo. Uthi abanankinga nokulwa emaceleni bebambisene ne-MK bazoyicathulisa ngoba bona bafika kuqala empini EFF. Ekucela kuwe laphana ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kuleli khasi-ke leli-ke cindezele nje ibhathini lapho-ke masicindezela nje comment usicabangani ngalo-ke lolu daba.